Dragi moj Marko, želim ti veleban koncert. Da sam živ, vjerojatno bi skupa otpjevali Zmija me za srce ugrizla. Obožavao sam tu pjesmu. Ponijeti ću mač iz Konana Barbarina da ga zabijemo skupa na početku koncerta. Nadam se da će u Viploži na hipodromu biti pečene janjetine i popare. Paprčnjače, čekaj me. Hoće li se moći piti Heineken na koncertu? Zbog Bjanke i lajne kokaina zapalit ću Los Angeles do Ensina. Za dam spremna. Ko još sluša Thompsona i njegovo arlaukanje? Dolazim i ja, pobratime Mio. Zašto koncert nije na Svetoga Antu? Dok budemo osvajali Grenland i Kanadu, slušat će se samo Marka. Na hipodrom šalje Melanju. Ona zna sve njegove pjesme napamet. Da se zove Kalašnikov, došao bih i ja. A i dobro. Nadam se da ću s Majom Severu u prvim redovima zaplesati na Čavoglav. Kao hrvatska snaha otkazujem svoju turneju i dolazim na koncert. Stiže li i moja frendica Remi? Naravno da stiže. Skupa sa mnom Zoranom Pusićem ukrasti i sabotirati koncert. Pukni puško, poludiću. Nemam drage, stariću. Zbog svoje senilnosti po cijele dane slušam ako ne zna što je bilo. Da se sada borim, izlazio bih u ring sa kralju Dmitre Zvonimirem. I mi danci smo željeli Thompsona na dočeku u Kopenhagenu.